Afi nɛɛ, kulɛ mijwɛŋmɔ ji akɛ oo, ni afee teams lɛ, kulɛ esɔŋ tamɔ nyɛsɛɛ afi ko ni wɔfee lɛ. Shi mina akɛ enɛ bo lɛ, emɔ tso fe. Emɔ tso fe. Mɛni nɔ ni yɔɔ nakai? Ejaakɛ hiɛnanɔ ebi, onukpai ni yɔɔ Teshie, ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ. Wiemɔ ni minuɔ. Ejaakɛ bɛ kɛ aje gbɛ anu he jogbaŋŋ. Yɛ wɔta nɛɛ, baba nɛɛ, ŋmɛnɛ pɛ ni mijɛ ŋmɛnɛ naa lɛ, akɛ eshia lɛ. Wɔyɔɔ ekpaa nɔ. Collins Sheriff Adaroma. Wɔyɔɔ ekpaa nɔ. Lɛ hu enu mi, kɛtsɔ social media nɛɛ nɔ. Lɛ ekɛɛ oo, kɛ afee nɔ ko fine tamɔ nakai. Enyɛ eta shi nakai. Lɛ hu ekɛɛ ebaawo mi. Miitao makɛɛ bo akɛ ehiɛ surprise eha nyɛ. Jɛmɛ kɛ ashi jɛmɛ mashi lɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ ewie, jɛmɛ mawie agbɛnɛ, agbɛnɛ branch wiemɔ. Jeee lɛ pɛ, shi mɛi komɛi, amɛkɛɛ akatsi ta. Mɔ ko ni tee jɛi, kɛ ebaaba game mli, kɛ eba nɔ, kwɛ, lɛ shi, nyɛhia. Bɔbɔ, nyɛhia. Kɛ agbɛnɛ, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, eyɛ nɔ ko awie naa. Ewɔ. Fɛɛ mli lɛ, esa ni anyɛ ashwɛ card lɛ ni afee mɛni? Agbɛnɛ. Ashwɛ card lɛ ni agbɛnɛ. Kwɛ. Kɛji ootao stapler ko yɛ card ni wɔshwɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ko ese kɛ hu obaana mɛni? Obaana card. Reverse. Obaana card. Ewɔ mɛni wɔbaanu lɛ? Bɛ kulɛ akutso ni, bɛ wɔ win kɛ nibii. Kwɛ, wɔsɛɛ kwɛ, bɔ wɔnyɛ wɔwin kɛ kwɛ. Ona, no, yelɔ kɛ, intro ni na kɛ nibii. Card ashwɛ mɔ, kwɛ ni kɛ nyɛyɔɔ nɛɛ kwɛ. Nyɛyɔɔ na tɛ nu akɛ. Wɔtao ni wɔgbele mli kɛya nɛɛ, wɔ invite tamɔ team ko kɛjɛ, ekolɛ Nungua, ekolɛ La. Like, kɛ wɔsɔŋ kɛ tswa, wɔ invite, like, atsɛɔ lɛ wild card. Kɛjɛ Osu aloo La, kɛ amɛna akɛ wɔkɛ amɛ fɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ criteria ni baa wɔ. Ni yiŋtoo ni kɛ be naa. Masumɔ akɛ, kɛ naa nyɛbia lɛ yiŋtoo ni kɛ ha nakai criteria. Because nyɛkɛɛ mi lɛ, misu yaa hu. Bafo kɛ mi nyɛ theories. Mi, yɛ ni wɔshɛ, kɔ kɛ mi nɔ ko, kɔ biɛ fɛɛ. Nyɛ theories yɛ, akɛ, ei, papa nɛɛ, nɔ ni kɛ eba wɔ, kɛ mɛi nɛɛ, ni, ɔnu wɛ, wa je ko ti, wa na. Super duper. Super duper. Super duper. Nuumo naa eje burger wɛ, burger diɛŋtsɛ. Akɛ eje burger. Ale, nitsumɔ ni nyɛtsuɔ, nitsumɔ efee mi fɛo waa. Klɛŋklɛŋ mikɛ shidaa baaha Honorable Clifford, ni ji Super Duper diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, mikɛ shidaa baaha lɛ, agbɛnɛ hu mikɛ Teshie Plug kɛha nitsumɔ kpakpa ni amɛtsuɔ nɛɛ. Belɛ, Teshie Plug, nitsumɔ klɛŋklɛŋ maya Teshie Plug yɛ nɔ. Miyɛ Teshie maŋ nɛɛ nɔ nɔŋŋ. Shi ablotsiri mɔ ajɛ, ni abi mi akɛ minu Teshie Plug mli lɛ. Jeee mɔ ko, jeee mɔ ko, jeee mɔ ko. Mɛɛ ba lɛ, abɛ esa ni mafee nii. Mafo yi makwɛ akɛ shi nɔmɔ atsɔɔ. Ni kɛ bi otɛ mi yɔɔ biɛ. Ni mi mɔ makɛɛ amɛ nɔ ni yaa nɔ biɛ. Ni amɛkɔ. Lɛɛlɛŋ ni mifo ni akɛ nitsumɔ ni atsuɔ jɛ, nitsumɔ kɔ bɛ. Nɔ. Nɔ ni pɛ ni mawie ji, ani Teshie kɔma adesa ni eta shi ni nyɛbaana lɛ nɛkɛ. Kɛ nyɛbaana bɔ ni emli eshɛ. Kɛha nitsumɔ ni atsuɔ nɛɛ kɛtsɔ Super Duper card nɛɛ ni wɔtsɔɔ, nɔ ni Teshie Plug ekomefeemɔ ni wɔmiitao ni eba Teshie maŋ nɛɛ mli. Wɔmiida nyɛ shi waa, wɔwie pii kwraa, eya bɛ be yɛ faa. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli, tamɔ bɔ ni Honorable wie kɛ, wɔna akɛ yɛ nɔ ko kpakpa yaa mli, esa ni wɔkɛ nɔ ni kɛ nyamɔ kɛ he ka wo, ala fata. Hewɔ, wɔnyɛ ni wɔyɔɔ Abontenn Bar and Restaurant, ni ji amɛhiɛnyiɛlɔ kɛ amɛ CEO. Wɔ ni wɔkwɛ, wɔbi akɛ, mɛni ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee. Wɔna afee ni maŋ shikamɔ, lɛɛlɛŋ, nɔ ni aje shishi ni afee, ni wɔtsɔ mli kɛkɛ, wɔkɛfee, wɔkɛshiɛ ekomefeemɔ mli nɔ. Ni mibata shi nɛɛ, lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ ji klɛŋklɛŋ ni mibafata nɛɛ. Miida nyɛ shi akɛ nyɛha mi nakai gbɛ ko ni. Ni mibata shi nɛɛ, ni mɔ ji ni nyɛyɔɔ fɛɛ ni mibɔ ko yɛ. Lɛɛlɛŋ tamɔ bɔ ni migbɛ atsɔ yɛ nɛɛ mli. Miyɛ criteria ko ni mikɛbaa award mɛi komɛi yɛ nɔ ko tuuntu hewɔ. Ni wɔye, nɔ ni haa ni bei pii lɛ, ashwɛ kɛkɛ, bɔ ni abaana shwɛmɔ eyafee basaa, ji mɛni, eshishinumɔ eyaba mli, aloo bɔ ni wɔye nakai. Ɛhɛɛ. Ni lɛɛlɛŋ, unfortunately lɛ, mile card lɛ tswa, mile mli tsɔ. Shi ni nyɛwie, mibo emli wiemɔ ji nyɛbo fɛɛ ji. Ni migbɛ nɛɛ wie nɔ ko ni tsɔɔ akɛ, eji lɛɛlɛŋ bo otsɔɔ card ni ogbe awie lɛ. Mɔ ko nyɛŋ eŋma enyɔ eha bo fe nɔ ni bo ogbe lɛ, no ji nɔ ni ebaaŋma. Ni kɛ eba lɛ nakai ni mɔ ni sa ni lɛ hu eŋma etɛ jio enyɔ, ni eyaŋma ekome pɛ. Bɛ obaana akɛ shi sɛi nɔ womɔ, okpɔlɔ nɔ womɔ, lɛ kɛ afee mɛni mɛni lɛ, ebaaba mli, aloo bɔ ni yɔɔ ji nakai. Hewɔ mɛni nɔ ni wɔbaafee, koni nakai, kɛ atsɛɔ lɛ fɛɛ nakai nii akaba. No ha ni eba lɛ akɛ shi wɔkɔ yiŋtoo akɛ bɛ mɔ ni ebaaye ehe nɔ jogbaŋŋ yɛ card lɛ tswaa mli. Ni ebaafee sure akɛ shi, abaatswa card lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli, jeee gidigidi kɛ bolɔmɔ mli lɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ baana akɛ oo, lɛ ji mɔ ni eye ehe nɔ, ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ yɛ card lɛ tswaa mli. Lɛ ji mɔ ni nakai mɔ, jɔɔmɔ, baa, jɔɔmɔ bubu lɛ ni ko fɛɛ, ebaaya enɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, mɛi ni fata he ni atswa card lɛ, kɛ efee akɛ mɛi ni baatswa card lɛ, efee akɛ mɛi komɛi yɛ aloo mɛi. Ekomɛi yɛ biɛ. Ɛhɛɛ. Ekomɛi yɛ biɛ, biɛ, biɛ. Mɛi ni hu ni baatswa card lɛ. Mile komɛi, mile komɛi. World Best, alɛ o, aba alɛ o. World Best yɛ biɛ. Ewɔ bɛ, fioo ni ŋɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, brother ma, yoo, aye gbɛ. Ewɔ kɛ akɛ card lɛ tswa aba naagbee. Mɛi ni organize card lɛ, bɛ ma bi lɛ akɛ, hiɛ ni wɔna yɛ biɛ nɛɛ, ni miba Abɔnten Bar nɛɛ. Abɔnten Bar kɛɛ, kɛji agbe afi lɛ, I'm sorry, agbe card lɛ tswaa naa, ebaa host amɛ fɛɛ, kɛ amɛba biɛ, koni ebafee nii, ebaaha amɛ nɔ ko fioo. Okay, akɛ mɔ ni baaye klɛŋklɛŋ gbɛ, kɛ mɛi ni kwɛɔ card lɛ. Nɔ mli mɔ yɛ nɔ eji ŋmɛnɛ. Lɛ kɛ aba, aba yɛ. Ti ni alɛ. Aba lɛ o. Kɛ mɔ ba yɛ. Ti ni ya. Dabi, no, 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 no. Yoo. Yoo. Kɛ jale mli. Mikɛɛ mɛi ni atsi wɔnaa ekpe shi yɛ biɛ nɛɛ, amrɔ nɛɛ. Kɛ mɛi, mile akɛ mɛi komɛi baafata he ni abaatswa card lɛ shi mɛni, amɛbɛ biɛ bianɛ. Mɛi ni ba, mɛi ni yɛ biɛ nɛɛ, kɛ mɛi ni baa win card lɛ gbi lɛ, kɛ officials, onukpai ni fata he. Mɛi nɔ, wɔbɛ, kɛ agbe card lɛ naa, Abɔnten Bar and Restaurant, e host nyɛ fɛɛ. Kɛ Wɔbɛ, enɛ kɛ nibii krokomɛi, ni lɛɛlɛŋ, no lɛ, wɔsumɔɔɔ akɛ shi wɔkɛɛ nyɛ bianɛ, because kɛ wɔkɛɛ nyɛ, kɛ okwɛ naa yɛ, no ji sane. Kɛ okwɛ naa yɛ, be ni mawie ni mina enyɔ ko shi wa. Kɛ mɛnɛ tsɛ mɛnɛ, mɛnɛ tsɛ mɛnɛ, atsɔ tsu fɛɛ, akɔ fla. Ewɔ, ewɔ. Mɔ ni ba. Okay, ewɔ. Award lɛ, nɔ ni mi brother wie akɛ shi, ena criteria ni kɛkɔ nakai nɔ ni wie akɛ shi. Nɔ ni haa ni bei pii kɛ ashwɛ, kɛkɛ mɔ baana shwɛmɔ, eba, etsɔ nɔmɔ, eyafee nɛkɛ, eji nɔ shishinumɔ, eyaba nɔ. Nɔ ni mitee jɛmɛ ni miwie akɛ, mi brother nɛɛ wie nɔ ko akɛ, kɛji mɛni, obɔ mɔdɛŋ ni otswa bo card lɛ, ni ogbe ayele lɛ, efee akɛ ayele lɛ tɛŋ, kɛ ogbe ayele lɛ, ni bo lɛ akɛ ogbe ayele lɛ, mɔ ni ŋma, tsɔ kɛ ŋmalɔ, enyɛ ŋma, enyɛ ŋma. Ejaakɛ be kutsu ni ogbe, onu. Ni nɔ ni baaha ni eyaba lɛ akɛ shi, bɛ mɛni, kɛji egbe eyayele, ni aŋma enyɔ aha lɛ pɛ, bɛ no lɛ, okpɔlɔ nɔ womɔ, Ebaaba mli baawɔ mli. Aloo bɔ ni yɔɔ jeee nakai?